Don atum, pini ke kadokave atum tame, amonit atum tame, pini ke Youth Sunday lo. Nanglitum labangso Rongtui AG Church along pini labangso program nangli than tha he, labangso Youth Sunday alam. La aphrang nangli men chethan tha, lapen nangli arpu hehe chethan tha. Si neli men ke Binai Ingtipi lapen neli nom ke Binai President si Lemon Box. Lasi choro lo nanglitum aphan sitame, lasi labangso Youth Sunday ke nelitum pini di, Arnam alam pen pulo, osomar ke Hemphu pen kelong adan lo pusi. Sitame di pini nelitum mesen pen labangso program pachun longlo, Arnam alam kelonglo, pini Arnam alam pen sitame nelitum sang chiki ba pen kai pen sitame si, labangso Arnam alam sitame thanpon longlo. Ante nangtum pini labangso nangli methang methang asomar atum aphan, pastor atum pen, mondoli atum pen Arnam ardom longlo. Lasi labangso program jutdet pen nangtum pini kecho kejun ason ta pithik do ma? Pithik, mane sang er joive sitame jun rap krui po pusi nelitum women lapen general atum pen chepathik ponlo. Ante nangtum pini labangso nangli methang asomar atum aphan labangso youth atum, labangso mondoli along, youth atum aphan nangtum kopine kachesik pon mate kepanong pi kepi do ma? Kesik pi mo ave sitame nelitum suki isivet pen sitame ning kangsam asomar aphan chepi ponlo. Lapen nanglitum labangso aprogram aphan Arnam kardom pi komatsi kecheng ponlo? Labangso program aphan Arnam kardom pi kecheng ke nelitum head pastor si Arnam kardom pilo. To pini nangtum aphan ladak Rongtui AG mondoli along, pei lapen po atum nangtum aphan Arnam nangkepi adan asomar lo pu chematha si pini Arnam nangkardom pi labangso aphuthak Arnam nangtum pei lapen po atum aphan ethe theni nangtum ahin pen president tame ba secretary tame nangtum kachiruji aphan labangso channel along pirthe adang apei apo atum aphan pen ladak apei apo atum aphan ta keruji aphan nangtum la do ma? Akero pilo, bangso ajai mek along nelitum aphan ako nangkarju pon thu apot ning arongpiklo. Pini nelitum youth atum an aphan chot kali, Sunday school pen an aphan ta nelitum aphan pini pei po atum karcho ajai mek nelitum aphan peman pilo. Nelitum kedamtang anke nelitum aphan ave, sitame Youth Sunday punon lapen Children Day ahut punon nelitum aphan sonsi Arnam nangkardom pi chot chot titi. Seta pini ke nelitum aphan isi alangtum pei lapen po atum asomar aphan ajok aning arongsi isi ajai mek nelitum aphan en pilo. Alangtum nelitum aphan thedung pen nelitum aphan nangarchulo. Si nelitum ning arongpiklo, lapuson pini isi thedung ajai mek nelitum kedeng long lapen nelitum chemanghu haklo, alangtum mesen pen nelitum aphan nangkarchu pon apot. Lasi pini nelitum methang methang apei apo atum aphan suri suri Arnam le alangtum akai along achethe pepe ding nang. Dak methang apastor pen ajok nelitum aphan Arnam nangkardom pilo lapen pei po atum anta nelitum aphan si aman apeng pen nelitum aphan Arnam ahirjume nehang pilo, bangso pirthe along ansose kemesen akengkam kachijor pi thekji aphan. Labangso alam ke pei atum pensi en ponlo, alangtum pen ajok chingvai ponsi inut ingjir, alangtum sang chikip abengkar pen ajok isi lun angdengpi 127 angdengso 3 haladak toklo, osomar ke Hemphu pen kelong adan lo pu alanglitum aning chipathe lapen aning chiparong pensi bangso alam pensi nelitum aphan ingchap clear pensi nelitum aphan than pajirmi ponlo. Lasi akero pipiklo, mesen pen nelitum aphan Arnam alam nelitum aphan kepecho lapen kepangkrang apot. Alangtum pen ning karong lapen ning kangsam pen ajok, songni pen ajok isi ahormu nelitum aphan mesen mesen suki nelitum aphan pi ponlo, ador su muchot si nelitum aphan nevan pilo. Lasi akero piparpiklo, department hini, pei lapen po a department aphan choropiklo. To lasi la ke Youth Sunday ke nelitum ningkan kethom ne an nelitum ta dalon ponlo kedamtang tame. Ako pini thot ta son thaksi. Bangso ajai mek itum den ponlonglo, pini ta itum labangso riso ejang atum aphan Sunday school pen ha kethe, riso ejang kethe atum la-an, aphan tame pini Arnam aphan hodai, Arnam kardom pilong, lake Arnam apor kepi kemesen pen apot, itum mesen pen labangso ajai mek den ponlonglo, itum dak non, bangso program an piju si non itum la, lang riso sitame ako itum laso osomar aphan panonglo, labangso lang riso non kejun thulo, labangso sa kejun. Te moning ta la-an sose chot nanglitum keklem ponji aphan, katalon ponji aphan akemang pon, kachesik pon. Lason lo, kevangjilang apor an tame itum ke, keklem tang akam ke itum ke aphi ke kedam ke kechok kedam apotsi itum ke aphi pon, itum ke pathe pon bom si nangji itum ke, itum Christian nungai dak kam amo tame itum ke an dose alon alir kepi pon nangji ke lake itum anghor lo, si kevangjilang aningkan tame lason thaksi, an pen itum ke bo-i pon aphansi labangso ajai mek ke itum den ponlo, cake pini kangthan pon nangji tame itum aron lo, lapen anghor dolo, lapen de-o dolo, osomar atum aphan ke lahai itum ke Arnam Bible masi pulo, osomar ke hem itum ke long adan pusi, dun alo long dun 127 lapen 3 along toklo, lason thaksi Arnam aphan kahodai ke itum ke anghor lo, ke itum ke rat hoi pen mondoli pen kome itum si pini laso Youth Sunday ke itum ke kevangjilang apor tame an ke bo-i pon. To choro lo. Ili non ladak school hem si kevang, tadi program aphansi vanglo sitame ladak amondoli atum iliphan nangthelong sing hanglo, la pini arni la youth atum a Sunday pulo, lasi youth atum aphan aman pi ke nelitum kathek ne kathek long pen ning sampiklo pima. Ajat along punon, khei along punon, mondoli along punon, youth atum mane riso nimso atum henlo, anu joklo, pima latum le ingtang kring pote mondoli ta ingtang ponpo, paprang ponpo. Lapen khei along pusitame youth atum le ingtang pon kring pote khei ta chingthur dopo. Lasi la non la mondoli along ta youth atum aphan man kipi pon pen pon kipi pon thek ke ita ning arong lo, pen ning chingsam pon lo. Te nangli in deacon ahin pen kethe theni labangso program aphuthak mo next time keklem ponji aphan akemang pon thetan dolang ma? Lapulo, to choro lo, song karju apot si nelitum pining abang ke lapu an hir pipire lo. Ta kevangji aningkan abang ke nelitum abang ke lason thaksi jongsi Christian atum ke kepaphi kali aphrang si dam nangji. Keposi kevangji aningkan ke awot pen ta kehangji aphan ning hanglo lapen pathe pamuchot jongsi youth atum aphan ketalonji ma ke ning hanglo. Ha?